Garbo mo ang imong gautang buhat, dili mausaw ang ugma sa Dios. Naglaraw ka sa maghimong kadaot sa uban, ang imong dila sama sa hait nga labaha, nga kanunay naglaraw mga bakak. Ipalabi mo ang gautan kaysa maayo, ug ang pagpangakak kaysa pagsulti sa Ginoo. Kalipay mo ang pagsakit sa mga tao, pinaagi sa imong mga pulong tao nga bakakon. Busa naglagon ka sa Dios anton sa hangtod, iya kang sakmiton sa imong bulda o ipahilayo ka niya sa lupa sa mga buhi. Makita inis mga matarong o mga lisang sila. Unya katawan kanila o ingon sila, tanawa ang tao nga wala mosalig sa Dios alang sa iyang kasiguruhan. Nagsalig hinoon siya sa iyang kadato kung nangitag kasiguruhan diha sa iyang kabadlihanon. Apan ako sama sa kahon ng olibo nga nagtubo sa balay sa Dios. Nagsalig ako sa iyang hugma nga walay pagubad kantos kang buwan. Pasalamatan ko ikaw kanunay o Dios tungod sa imong mga buhat. Ipaila ko nga ikaw maayo atubangan sa imong katawhan. Salamat, Lord. Salamat, Lord, na ikaw ang Diyos. Nagpasayo sa kalapasan. Ikaw ang Ginoo nga manuyon. Salamat, Lord. Panagtapok na mo karong hapunon, Ginoo, Lord. Ikaw, Ginoo, panlihok sa among paniwala. Lord, imong tulong asa duha o tulo nagatapok sa imong tulong. Alaka, Lord, sa among paniwala. Kami sobra Ginoo sa tulo, God. Nagtuo kami nga niya ikaw, God. O panlihok ka na mo sa among hapunon, Lord. O Lord, salamat, O Lord. Ikaw, Ginoo, nagda sa nakaigsuuna na mo din nga safety, Ginoo, Lord, malay. Mga kadaot, Ginoo, daghang salamat, O Lord, nga hiusa kami diri, O Lord, aron pagsimba kanimo dahil niining kahaponon ug pamati sa imuhang mga pulong, O Lord. Imong dihugan, Ginoo, Lord, ang alawiton, Ginoo, ug ang mga pulong, Ginoo, Lord, kadadon Sister Gita, O Lord. Maraming salamat, O God, sa Ginoo ang mga panghilan, O Lord. Gauban ka na mo, O God, ining kahaponon sa pag-awit, Ginoo, sa pagdaig diha kanimo. In Jesus' name, Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Salamat ito ginabuhi ko sobrang adlaw. Utang na to sa Ginoo. Lord, among yung kapasalamatan nga maayo rong adlaw, Lord. Niami, nianusab mi, tapok, aron magdaig, magsimba sa imong wala pangalan, Ginoong Hesus, Father God. Thank you, Lord Jesus. O Father, Lord, susiya mong makasing-kasing, Ginoo. Na ngayon mi, Lord, mukanta ni mo, mudaig, musimba ni mo, Lord, o God. Kay ikaw sa ka-Diyos nga balaan. Lord, pasayloan mi sa mong makasalanan o adlaw, Lord. Ugasi mi sa mong amili nga dugo, Lord Jesus, o God. Kaya nakasa na mi, Lord, gikan sa buntag, Lord. Supo na mi, kung tinanawan, sinultihan, kung ibati, nakapaubos na mi sa mong sikataw, Lord Jesus, Father God. Ilit nyo ka, Lord, mo, tolerate niya ka, Lord Jesus, kay sa kanang Ginoo, Father God, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Salamat sa pasayloan. Salamat, Lord. Nga among halad, Lord, mahimo ko sa ka maumot ng insinso, nga maubot ko sa trono, sa imong grasya, Lord Jesus, O God. Thank you and praise you, Father. Salamat, Lord, sa imong pulong ron, kaya maglihog matag ko sa liha mong matasing-kasing, pandungog, kaya maglihog ang histerita, Lord Jesus, na maghatod sa imong mensahe, kaya sa mga kasing-kasing, Lord. Thank you and praise you, Father God. Labing gamanan ka, hallelujah. Wala kay sama, Ginoo. Maayo ka, you're King of Mercy, Lord.
Great is thy faithfulness. Pagkuy mo kaluoy matabunta, Ginoong Isus, Padre God. Por iso, amo gyud ka Lord, ulihan sa nadungog, himaya, mga pasalamat. Kay labing gamanan ka, naghimos langit sa yuta, tagiya sa mga kinabuhi. Thank you and praise the Lord. In Jesus' name we pray.